Hasta el miércoles por la mañana, el número de muertos como resultado del terremoto en Turquía y el norte de Siria ha superado las 11.000 personas. La Organización Mundial de la Salud ha emitido una alerta sobre lo que llaman una crisis secundaria de salud. La doctora Adelheid Marchand, oficial superior de emergencias de la Organización Mundial de la Salud, dijo que especialmente en el caso de Siria existe un alto riesgo de enfermedades respiratorias, trauma y discapacidad física y mental, infección secundaria de heridas y enfermedades diarreicas, incluido el cólera. El terremoto también provocó interrupciones en la atención médica y tratamientos regulares que ya estaban en crisis debido a la guerra civil y otros problemas en la región. La Organización Mundial de Salud también está preocupada por la interrupción del suministro de agua, combustible y electricidad para los sobrevivientes desplazados. Los grupos de activistas han expresado su preocupación sobre si los gobiernos de Turquía y Siria brindarán la ayuda adecuada a lo que denominan áreas controladas por rebeldes. Charles Lister, director del Middle East Institute en Washington, D.C., dice que probablemente habrá menos asistencia internacional en esas áreas. Estos boletines se pueden escuchar en nuestra página Facebook, facebook.com/KBBF891. As of Wednesday morning, the death toll as a result of the earthquake in Turkey and northern Syria has surpassed 11,000 people. The World Health Organization has issued an alert about what they call a secondary health crisis. Dr. Adelheid Marchand, the senior emergency officer for the World Health Organization, said that, especially in the case of Syria, there is a high risk of respiratory illnesses, physical and mental trauma and disability, secondary wound infection, and diarrheal cases, including cholera. The earthquake also caused disruptions in regular care and treatments, which were already in crisis due to civil war and other problems in the region. The World Health Organization is also concerned about the disruption in water, fuel, and electricity supplies for displaced survivors. Activist groups have raised concerns about whether the governments of Turkey and Syria will provide adequate aid to what they refer to as, quote, rebel-controlled areas. Charles Lister, a director at the Middle East Institute in Washington, D.C., says that there will likely be less international assistance to those areas.